Jericó es una ciudad ubicada al norte de Israel a 25.5 kilómetros de Haifa. Fue declarada Patrimonio Histórico de la Humanidad por la UNESCO. Tiene más de 4.000 años de historia, visitada por Cleopatra, Napoleón Bonaparte, entre otras figuras muy importantes de la historia. Hace miles de años todo esto era parte de la vida de los templarios. Fue una orden militar católica que defendían los lugares santos cristianos y a los visitantes en el Medio Oriente. Estos túneles tienen 350 metros de largo. La Sala de los Caballeros funcionaban como hospital para los peregrinos que llegaban a Tierra Santa en el siglo XII y XIII. En este lugar se siente la atmósfera de la vida cotidiana de los caballeros. Es la llave de Tierra Santa. Alan, bienvenidos. ¿Cómo están? Eso no se arregla de nada. Es una verdadera pena que no puedan oírme. El Yazada, una emboscada a los franceses. Les dejó pasar la primera muralla y los tomó por sorpresa antes que pasara. Y allí los mató como a moscas. Damas y caballeros, les presento a Marwa. Desde no más de 50 años funcionaban como baños turcos. Que no solo los hombres se juntaban para relajarse, sino también para hablar sobre política y sobre las problemáticas de la sociedad. Salón de los Pilares, salón de 1.300 metros cuadrados, se conserva en su forma original. Sirvió como sala de conferencia y almacenamiento. Hoy en día están expuestas piezas que fueron halladas en las excavaciones y tiene juegos y entretenimientos para los más chicos. Acá vamos a ver quién gana el partido aquí, muy importante. 0-50. Qué partido más difícil. Minutito que están haciendo trampa aquí. Las caras de las jugadoras. Lamentablemente son malísimas. Derechito. Cara de perdedora mía. Cara de perdedora. A ver la cara de perdedora. En que entrenaban para luchar en las cruzadas y poder conquistar Jerusalén. Hoy es una ciudad donde conviven varias religiones juntas: judíos, musulmanes, bahá'ís
y rusos.